Horas madihita saluhutna, selamat Paskah. Di hamu akadamang do dainang, manang didia pe hamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhatta Jesus Kristus. Adoraksuta paradi hata ni Tuhatta jumulu mahita martangyang. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhatta nagabe jamita di Minggu Paskah, perningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus tanggal 17 April 2022, imana tersurat di Evangelium Lukas bidu 24 ayat 1 rodi ayat 12, dohot topik nunga hehe Jesusi. Yesus telah bangkit. Hujaha madihita songonoma hatani Tuhatta. Alai di hari perjulu dung ari Sabat, Roma nasida macai sugo tutanomani matat na husus na pinature nasida. Alai nunga digulang batui siat tanomani di dapok nasida. Jaladung bongot dang jupang nasida bake ni Tuhan Yesus. Jadi dinajut rohana nasida marnidasa gabe jongjong ma dilabung nasida dua halak parabi na marlinang-linang. Alai mabiar marohana nasida jala uduk nasida manaili gabe dinahala odeng matu nasida. Buasa luluan muna na mangulu di inganan ni akan amate. Tang disoni bana nunga di pahehe bana. Ingot tamuma na hinatahon na itu hamu uju di Galilea hidup bana. Adido do iko pasahaton anak ni jolma itu tangan ni halak perdusa jadi persilak konoton jala mula manguluma ibana di hari patuluhon. Jala diingot nasida mahatanay gabi mula manasida siya tanomani diberitaho masa sudinay tuna 10 saday dohot tudongan na saluhut na. Si Maria Magdalena may dukon ni si Johannes doho si Maria ni si Jakobus nang akana asing na madongani nasida pabuahosa tuaka apostel. Hiraturi-turiad do akahatai di rohana sida jaladang di haporsiai. Alai hehe masih Petrus marlujuk tu tanomani di pauduk madirina pulik madiida piak aka saput-saput nai. Dungi muli may bana hulongang dorohana marningot na masa disi. Ima hatan itu hata. Di hamakadongan saha porsyaon nunga hehe Jesusi. Ima didok topik ni mingguta manang topik ni perayaan Paskah perjulu di bagasan Tikyon. Tutu padohanon ima sebahagian manang penggalan hata nanido ni na dua halak parabi na marlinang-linang na jongjong dilabung ni si Maria Magdalena dohot aka parupuan na asing naro tukuburan ni Jesus sidwe. Selengkap na songonod do didok. Buasa luluan muna na mangulu di inganan niya kanamate. Dang dison ibana maksud na Jesusi nunga di pahehe bana. Imana kiningat didok di ayat 5 dohot ayat onomi. Nang pemacai jepek pernyataan nakamang dohot tamuinang nunga hehe Jesusi alai justru odo unok ni haporsiaota. Ido na menentukan di hak Kristenota. Jala pernyataan naun ma na terpenting di pernguluota songon halak Kristen hita. Dido Apostel Paulus ayang gosohehe Kristus sianak kanamate rumar majamita nami laus rumar ma nang haporsyaw muna. Alayang goso di pahehe Kristusi magopo ma haporsyaw muna. Jala tong dope hamu di bagasan dosa muna. Gabe mago ma nang akanaung moding marhite-hite Kristus. Ima na tersurat di 1 Korintus 15 ayat 14 ayat 17 dohot ayat 10 alwi.
Hamaka amanami dohot ina nami molosohehe Kristusi ahamaguna na hita martangiang ate. Aidang muki kita martangiang tunamate bukan? Jaladang mungkin bigyon ni namate tangyakta. Jadi molohiapi tayi dia manang tabigi carita dia lusi na di tanomaninin na molo makatai hita tuibana hoax doyate. Tak tohoy. Hea di de hamu makatai namate. Yesui hea hamu makatahatai do namate. Jala molo adokpe na mga lusi-lusi di kuburan ni nga pasti naung dikerizui hamu disi. Hea do songoni berita marsaka maamat taon mabuah manuk sialtong tu kuburan ni opung na. Ninna ido hasomalan manang hasoloman ni rohani opung na uju mangulu. Dilopay ba na manuki dengan jala ditaruhom ma tu kuburan ni opung na. Hapi huroha sakap ni amaton nunga haboto tu tetangga na. Duksongoni di pajulu tetangga noma lau tu kuburan ni. Martabuni maibana di balik ni hau na disuan persis di halangulu ni opung na. Duksaha tato nga matau di kuburan ni di piako ma di hinabur ni opung na si panganon na tabui. Dungi pamit maibana di dokma mula maaw daw pung pangama ninama huhut ibana mulak. Jadi pitro mga lusi ma tetangga na naung martabuni di balik ni hau na di halangulu ni hinabur ni opung na. Dia lusi ma o lopung mau lihate jala hati-hati di dalan ninna mga lusi. Menaili ma amat ton maksud na amat na mabuas si pangano tokinol tupudi di ide ibana makuburan ni. Tangadong niya jolma jala didok madibaga sa rohana berarti diboto opung dua unaro jala nunga di jalo na hubuan hi ninda madibaga sa rohana. Mula maibana jala diberita homa pengalaman nai tu keluarga na di jav. Hama kamang dohot tamu inak sayarong do pesongoni ate ale taringo na majwe. Jadi molosohehe Kristusi dang mungkin bigyon na tangyakta. Hamwa kamang ope lau singo-singo do tuhita. Unak saya dong be na martangiang tunamati ate. Alay molo martangiang diinganan ni namate manang di kuburan manang di perbedaan dak pola buhay dak salay. Ay manang di dia pibudo hita martangiang. Asal unang ditangyak ko tong namate. Jala unang biarong madok tu akanong mate. Tangyak ko kami daw pung pinoparmon nin na musay. Sala duya tuk tu hapor siyaw tate. Jala si pata pe hita pe oludo maralo hatatta tu hapor siyaw ta madok ngarap dohot Tuhanin na mate. Alay say taluluy do pinamate. E na mangulu di nganan ni namate. Dang namadok rupa ni gabi sala jiarah daw. Alay jujuk masungoni say makatay do petu namate. Atik pedang disibe namate. Hamakadongan sa hapor siyaon molosohehe Jesusi magunana hita majahahatan ni debata. Jala molosohehe Jesusi magunana hita marjamita. Songon na nidok ni Apostel Paulusi rupa ni nakining rumar majamita nami. Jala mo rumar matong nang hapor siyota. Molosohehe Kristusi dus may bana songon sa halak pahlawan yang gugur di medan perang. Hamuak kadongan nunga hehe Jesusi. Pernyataan on sekalugus dui deklarasi tu portibion pabua na suadong huaso dohot hagugu di portibion natuk mangabati sakap ni debata. Molota akuido hamatianido sada hagugu di portibion na jut mabaik kita mabiar alai marhite haheheon ni Jesus nunga talube haguguon ni hamatiani.
songon hatani edetaido nunga talu hamatean di bait Tuhan Yesusi. Hamu kadongan siapapun manusia dan sehebat apapun karyanya, semua pasti berakhir pada kematian. Molonunga mate ibana tading dui sudi. Sahebat tebat na ibana. Sagudang-gudang na karya na di ulay ibana saliling mangulu. Kenangan na may sudi. Tinggal guar na may sudi. Idua sa didok peribahasa yate. Manusia mati, ia meninggalkan nama. Alayanggu Kristus taksoni, dang merujung di hamatean nguluna. Hehe dui bana di hari patuluhon, songon nanido nai. Jalalaos alanido asa didok perabi na marlinang-linangi tuaka parupuani, buasa luluam muna na mangulu di inganan niya ka na mate. Mengapa? Dan jangan mencari dia yang hidup di antara orang mati. Mula Apostel Paulus madok di Rom onum ayat sia, tang dirajai hamatianibe ibana. Maut tidak berkuasa lagi atas dia. Nunga hehe Jesusi. Pernyataan on laus patuduhon semangat doi nang tuhita. Nang hita pe ikon hehe ma mamaritahon haheheon nai. Jadi nakiningan dung ro aka paropuani jala rosi Petrus musetu kuburani dang diida bedisi bakeni Jesusi mulak manasida jala didok perbaju na marlinang-linangi matwa kaparopuani lau mahamu berita hokamu ma pabuahamu ma nunga hehe Jesusi ninna dotu nasida. Jadi haheheon ni Jesus sope los penugasan dotu hita. Hita pe iko borha do unang be saitu namatei rohatta. Hehe mahita siani taberita homma haheheon ni tuhatai. Taberita homma hamonangan ni tuhatai. Jala hehe hita muse mangula akaulau ni tuhatai. Jadi kebangkitan Yesus itu sekaligus membangkitkan kita juga, memberitakan, mewartakan kebangkitan Yesus itu, mewartakan dan memberitakan pekerjaan-pekerjaan yang baik. Haheheon ni Jesusi laus mangalehon optimisme dui tuhita. Pabua naso luason na hita dia keterpurukan na taadupi nuaing. Sanga dosongon na lungun rohanya kaparupuani. Ra tangis do nasida. Maditu pakilalan na. Molo diaka evangelium nasing. Sanga do idok nasida namago. Adong mabuat. Jala pola do didok. Molo hodot tong na mabuat paula ma. Jala di dia di baik konin na rupani. Alai dung didok parabi na marlinang-linang itu na sida nunga hehe bana gabe optimisme na sida jala semangat mana sida pabuahon borhat mamaritahon haheheon ni tuhatai. Jadi haheheon ni Jesusi saunari mangalehon optimisme tu hita pabua na soluason na hita diaka keterpurukan na taadupi nuai. Paheheon na duhita sianak keadaan na taadupi sinuaingon. Haheheon ni Jesusi mabuan ngulunai baru tuhita saluhutna. Selamat Paskah. Amin martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan marhite hatam nabadiai pauratom may di bagasar rohanami asa di perbueho katamia ka perbue na dinggan perbue na tonggi di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.